Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саха телевидениетын саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Дьэ, эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр үүмүт үтүө сарсыарданан кырдьык даҕаны эмиэ элбэҕи да эрэннэрэр саҥа үүммүт үтүө күн үүннэ. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар, барыгытыгар ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү биллэн турартан дьиэҕититтэн тахса илик буоллахытына биһиги биэрибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн олунньу 18 күнэ оптуорунньук устуудьуйаҕа Айта Константинова уонна Петр Кулаковскай эһиэхэ кэпсии турабыт. Дьэ бүгүҥҥү күн чахчыларын, бүгүн туох күнэ бэлиэтэнэрин биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиибит. Оттон бүгүн кырдьык тыла суох өйдөһүү күнэ эбит. Бэрт ураты күн, оттон кырдьык тапталлаахтар күннэрин кэннилэриттэн бу маннык үтүө күнү тэрийбиттэрэ, оҥорбуттара эбиттэрэ үчүгэй эбит. Ото кырдьык даҕаны тапталлаахтар бу бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр, туох да саҥатын этэ ити сылынан элбэх сылынан кэлэр булаа дии. Оннук булаа. Таптал тыла суох диэн этэллэр кырдьык онон биир көрүүттэн даҕаны таптаһар чугас дьон өйдөһөллөр, өйөһөллөр. Оннукотон бүгүн дойду үрдүнэн суол-иис полициятын үлэһиттэрин күнэ итиэннэ дьэ бүгүн нуучча омук таптаан, сөбүлээн сиир пельмень күнэ эбит. Эн пельмени төһө сөбүлүүгүнүй? Олус сөбүлүүбүн, бэҕэһээ эрэ сиэбит. Өрөбүл, өрөбүл күннэргэ оттон кырдьык бу чугас дьоҥҥун кытта түмсэн, кэпсэтэ-кэпсэтэ үчүгэй баайтык илиинэн оҥорор ордук. Илиинэн оҥорор ордук, ото дьиэ кэргэн бары түмсэн, бу кырдьык саас, саас били салгын охсон, иннинэ эт эрийэ охсон, бары күргүөмүнэн онтон билимин оҥорбуттара буолуо диэн биһиги эрэх турах санаалаах турабыт. Оннук. Оттон бу күн 1918 сыллаахха Москва куоракка бары билэр Киевскай вокзал бу дьэ төрүттэммит арыллыбыт күн эбит. Итиннэ 1930 сыллаахха тохсус планетаны Плутону арыйбыттар, уонна 1979 сыллаахха бу күн Африкаҕа дьэ Сахара кумах куйаарыгар аан бастакытын бу күн бэрт интириэһинэй түгэн буолбут, дьикти көстүү буолбут, хаар түспүт эбит. Дити курдук оттон биһиги сарсыардабытын салгыыбыт. Бу Петян хайда сарсыарда уһуктаҕыный? Сарсыарда тон түргэн баатык уһуктабын, тура уһуктаат даҕаны олох кылыгыр уу иһэбин, сылаас уу иһэбин, тон бириэмэ баар булаҕына хэрээккилээн да ылыахпын сөп. Отон бу сорох көрөөччүлэр сарсыарда олус ыараханнык уһуктабыт дииллэр. Онотон биһиги сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Хорох дьон будильниктарын кытары хатаан истибэттэр эбит. Онну хастаан хаттаан биле араара тураллар дии. Зато бу манна специалистер, быраастар тугу сүбэлииллэр эбит. Ол курдук дьэ бастакы сүбэ будильниккытын улахаҥҥа холбоон бараҥҥыт аттынааҕы сытар бар хоско уруоккутун наада буолар. Оччотугар булан оттон баҕар баҕарма тиийэҥҥит эһиги будильниккыт тыаһыттан хал буолаҥҥыт тиийэҥҥит тураҥҥыт араараргытыгар тиийэҕит. Онтон өссө биир сүбэ бар, тураат даҕаны икки ыстакаан сылаас ууну иһиэхтээххит. Оччоҕуна бу киһи түүнү хупту обезвоживание дииллэр дии нууччалыы киһи мэйиитэ туга туруга барыта ууттан тутулуктаах, онон истэххитинэ иһи тутатына уһуктаҕыт. Уонна 2-5 мүнүүтэ сэрээккэлээн хайаан даҕаны уонунан 15 мүнүүтэ буолбакка олох аҕыйах мүнүүтэни даҕаны бэйэҕит бу эккитигэр хааҥҥытыгар анаатаххытына олус диэн туһалаах буолуоҕа. Оннотон тыынарга сүбэлииллэр эбит. Бу сарсыарда тураат киһи маннык иһинэн тыыныхтаах. Иһинэн тыыныхтаах. Түөскүтүнэн буолбакка иһинэн. Сөкүндэ мүнүүтэ да буоллун эһиги тыынаҕыт оччоҕуна эһиги күннээҕи туруккут чөл буолар эбит. Онотон бэрт сэрэйиллэр дьыала буолар сарсыарда уһуктаат даҕаны дьон тугу гынар биллэн турар олох будильнигын араараары түлүппүөнүн хаһан киирэн барар. Дьэ социальнай ситимнэргэ ким ватсапка киирэр, ким фейсбукка киирэр, ким инстаграмҥа киирэр. Ону бартын эһиги тохтотуоххутун наада буолар. Ити олус диэн элбэх бириэмэни ылар, болҕомтону ылар, хараххыт даҕаны хараҥа кэмҥэ түргэнник мөлтүүр. Онон уһуктан баран 125 мүнүүтэ түлүпүөнү, компьютеры, ноутбугу уонна телевизортан туттунаргыт ордук диэн сүбэлииллэр эбит. Эн оннук гынаҕын буолаа, сарсыарда уһуктан баран төлөпүөҥҥэр түһэҕин буолаа. Оттон эн биир мин эрэ гыныам да киһи бартыннык гынар буола. Онон оттон эһиги ити сүбэлэри туһаннаххытына хайаан даҕаны тон эрдэ түргэнник уһуктуоххут, оннуттан чөл буолуоххут диэн этэбит. Оттон бүгүн биһиги бэрт интириэһинэй кэпсэтиилэрдээхпит. Ол курдук дьэ ыалдьыттарбытын кытары кардиохирургия бу сылга төрүттэммитэ республикаҕа сүүрбэ сыла буолар. Бу бэлиэ сылынан аналлаах биһиэхэ быраас, специалист кэлэн дьэ бу кардиохирургия билиҥҥи үлэтин, таһымын туһунан сэһэргиэҕэ. Итиэн оттон биһиги биэрибит иккис аҥарыгар оҕуруотчут кэллэ. Дьонон эрдэ бу үүнүллэр арассаадалар ханныктары, туоҕу олордобутуй, хайдах гынабытый? Бу туһунан биһиги дьоттон Онон хаһаайкалар билин көрөн олорор буолуохтааххыт, интириэһиргиир ыйытыыларгытын оҕуруотчукка биэриҥ. Түөртэн икки тутаҕыс тоҕуон сэттэ диэн биһиги аһаҕас эпиирбит төлөпүөнүн нүөмэрин сурунан биһиҥ, өйгүтүгэр хатааҥ уонна WhatsApp нөҥүө ыйытааччылар эмиэ ыйытаарыҥ доҕоттор аҕыс 94 279 22 62 салгыы. Көммүт дьылбыт туруга хайдах эбитий ону билиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура 20 30, күнүһүн 16 22 градус тымныы. Илин эҥэр 24 32, күнүс 16 25, соҕуруу улуустарга 14-15 градус тымныы, салгын күнүһүн 14-16 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 6 чааска температура 16-18 градус эбит буоллаҕына күнүһүн 15-17 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардытынан 24-25, күнүһүн 21-22 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 14-21, күнүһүн 21-29 градус. Дьаҥга 19-23, күнүс 17-21, хотугулуу арҕаа 15-24, күнүс 17-22 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 33 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэҕэ диэри Тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн 23-25 градус тымныы. Буоларын курдук оттон республика сүрүн сонунун истиэххэйин. Эфиргэ сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Коронавирус тарҕаныытын хайдах бохсорун омнуу үгэс буолбут мунньахха ырыттылар. Аан дойду үрдүнэн балаһыанньа оннунан хаалар Саха сиригэр Илиҥҥи Азияттан кэлбит 22 киһини коронавируска чинчийбиттэрэ. Анализтарын түмүгэ тэҥҥэ, онон республикаҕа коронавирус суох. Онтон дьаҥ тумуу санитарнай боругу куоһаран Дьокуускайга карантина олунньу 23 күнүгэр диэри уһаппыттара. Онтон 47 тыһыынчаттан тахса оҕоҕо үөрэх тохтоото. Госдума депутаттара административнай быраабы кэһиигэ уонна олох-дьаһах кодексыгар уларытыылары бэлэмнииллэр. Ол быһыытынан түүннэри дьиэҕэ-уокка айдаардахха, тыаһаатахха-уоһаатахха 50 тыһыынчаҕа тиийэ ыстырааптаныахха сөп. Бу иннинэ баара-суоҕа тыһыынча солкуобайтан 5 тыһыынчаҕа эрэ диэри эппиэккэ тардаллара. Ыстыраап тэрилтэлэргэ өссө ыарыаҕа 50 тыһыынчаттан 105 тыһыынчаҕа тиийэ ааҕыллыаҕа. Сокуон барылынан түүннэри этиһэр-охсуһар, хаһыытыыр-ыһытыыр музыканы улаханнык тоҕо тардар бобуллар. Дьиэҕэ ыт үрэн моргуйара, ыйылыыра, куоска тыыра чугас ыалгар иһиллиэ суохтаах. Кыһыл оҕолоох ыалга эмиэ туһунан быраабыла олохтонуоҕа. Оҕо уоскуйбакка, иэрийэ-иэрийэ ытыыр буоллаҕына, тас ыалын эмиэ үҥсүөн сөп. Тимири эллиир бастыҥ маастардар Дархан Уус республикатааҕы көрүү быыстапкаҕа бэлэмнэнэллэр. Быйыл тэрээһин 11 төгүлүн ыытыллар итиэннэ Борис Неустроев Мандар Уус 75 сааһыгар ананар. Сылын ахсын быыстапка-дьаарбаҥка кэҥээн, үгүс киһи кылаан биилээх быһа харааһын сөҕө көрөр, хото ылар. Билигин республикатааҕы улуустар түмсүүлэргэ сүүстэн тахса киһи кыттар. Кинилэр билигин тимири эллээн, быһаҕы охсон, биитин сытыылаан, куруһаалатыы эргиэн эрээттэригэр олунньу сүрбэкки, сүрбэ үс күннэригэр киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара. Быйыл дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үлэни үс көрүҥүнэн арааран талан ылыаҕа. Дэгиттэр быһах, хаасастырга туттуллар быһах, ону тэҥэ нарыннык ойуулаан киэргэтэн оҥорбут маастар ааттаныахтара. Тимирин бэлэмнээһинэ буолла бастаан. Охсуута диэн үлэ аҥара эрэ бу. Барыта киирэр бу. Урудааттан хаҕалаан, хостооһунуттан, тугуттан көмөр оҥорон, уһааран хайдах тимири таһаараргыттан. Шлифовкалааһынаттан почти бүтэһик була. Ол кэнниттэн дьэ сытыылааһына киирэр. Ол сытыылааһыҥҥын эмиэ сөпкө сытыылаатаххына туох буолар буолуо. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Василий Иванов мундирын Дьокуускайга аҕаллылар. Бу халтаҥ сон 1946 сыллаахха Нюрнбергтааҕы суут харабылларыгар анаан тигиллибит. Салгыы бэтэрээн оҕолор уонна сиэннэрэ мундиры түгүннэрин тигэн уонна мэтээллэри сөргүтэн Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ туттарар соруктаахтар. Василий Иванов фроҥҥа 17 сааһыгар барбыта. Кинини сахалартан соҕотох Потсдам куоракка ыытыллыбыт конференцияҕа уонна Нюрнберг суутугар кыттыбыта. Маны тэҥэ Сталинград кыргыһыытыгар сэриилэспитэ, тоҕус бойобуой наҕараадалаах буойун буолар. Ити мундир 1945 сыллаахха Поздамҥа охранаҕа туран кэппит мундира буолар. Ити мундиры бэйэтэ Иван Давыдович биһиэхэ олохтоох музейга бэйэтэ аҕалан туттарбыта. Суолтата сүрдээх улахан, боруомна Кыайыы 75 сылыгар сөп түбэһиннэрэн биһит манна бу Чучу нэһилиэгин күннэригэр аҕалан көрдөрө аҕаллыбыт. Кэбээйи луугар оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар оскуола иитиллээччилэригэр, тренердарыгар тустууга спорт маастардара Василий Гоголев уонна Михаил Ноговицын ыалдьытаатылар. Мастаах нэһилиэгэр Владимир Сметанин аатынан оҕолорго тустууга күрэххэ сырыттылар, маастар-кылаастары ыыттылар. Уопуттаах маастардар тустуу кистэлэҥнэрин, албастарын көрдөрдүлэр. Билим ыла бу Кэбээйи улууһугар Кэбээйи нэһилиэгэр сылдьан иһэбит. Онно Владимир Егорович Сметанин аһаҕас турнира буолла. Онно 153 оҕо кытынна. Бу оройуоннары кэрийэллэн оҕо тренердэригэр көмөлөөбүт, ити мастер-класс көрдөрөбүт уонна хаҥа талааннаах оҕолору көрөбүт. Мин бу тустууга икки оҕом дьарыктанан, бу кыра уолум уонна бу кыыһым. Кыыһым бэйэтэ туохха республикаҕа результаттаах. Там быйыл баран иккитэ үһүс буолан кэллэ. Онно бу оҕолорбор бу кэлэн мастер-класс көрдөрбүттэрэ улахан көмө буолуо уонна дьарыктаналларыгар стимул биэрэр дьаһаныбыт. Манан сонуммун түмүктүүбүн этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Сүтүгүлүтүө сарсыарданан биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт уонна биэриибитин салгыы ыытабыт. Этэн аһарбыппытын курдук бүгүн бу тыл республикаҕа кардиохирургия төрүттэммитэ 20 сылынан биллэр. Дьэ, бу туһунан биһиэхэ тустаах быраас бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук көрсүөҕүҥ медицина национальнай киинин кардиохирургия салаатын сэбиэдиссэйэ Петр Иванович Захаров кэллэ. Петр Иванович үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу сүрэх киһиэхэ тон хаама хүрүнүүр орган диэххэ. Кини бартын хамсатар, кини бартын биһигини халайар. Дьэ бу улахан ыарахан үлэҕэ иһи хаһан кэлбиккитий? Мин бастатан туран тыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр уонна күндү биир дойдулаахтарбын, үөлээннээхтэрбин, үөрэнээччилэрбин бу үбүлүөйдээх быйылгы сүрэх операциятын сүбэ ыла туолар түгэнинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Туйгун доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри үлэҕитигэр дьоллоох олоҕу баҕарыам этэ. Тон кардиохирургия саҕаламмыта 20 сыл буолла. Тон сүрэх операцията тон олус боростуойа суох операция, ол иһин саҕаланыыта эмиэ ыарахаттардаах этэ, 20 сыллааҕыта. Онно өссө мин бүгүн өссө даҕатан эмиэ бэйэбит учууталларбытыгар биһиэхэ кэлэн көмө атах күүс күдэх буолбут учууталларбытыгар улуу академиктарга Леон Бакерияҕа, Юрий Леонидович Шевченкоҕа, Анатолий Владимирович Покровскайга эмиэ тон истибэттэр да буоллар эмиэ махталбын биллэрэбин телевизорынан сөп. Уонна оттон ол хаҕаланыытын саҕана оттон түрдээх күүстээх үлэ барбыта правительство, министерство, биһи министерствобит, биһи салалтабыт бары өрө күүрэн туран үлэлээн кардиохирургия түргэнник саҕаламмыта биһиэхэ. Уонна түргэн туоҕун операциялар түргэнник оҥоһуллан киирэн барбыттара. Ол курдук биһи бастакы сылларга бастакы үс үс четверть биэс сыл иһигэр сүрэх эпэрээссийэтин бары халаатын барытын баһылаабыппыт. Уонна ол түмүгэр биһиэхэ бу дальневосточнай федеральный уокурукка биһи бастакыннан ити квоталар буолбуппут федеральный квота диэн эппэ. Петр Иванович билин кылгас олох кылгас тохтобулга барыахпыт ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт даҕаттар бииргэ болуҥ. Дьэ, Петр Иванович Захаров бу кардиохирургия тон сүүрбэ сыллааҕы үлэтин, хамнаһын туһунан биһиэхэ сырдата олорор. Дьэ, Петр Иванович баһаалыста бу бэрт сотору кэминэн конференция ыытыллар эбит. Бу конференцияҕа туох сытыы вопростары көрүөххүтүй? Туох вопростар тураллар? Оттон ити эппитим курдук, ити биһиги бу кулун тутар 20 күнүгэр регионнар ыккардалынааҕы конференция ыытыахпыт. Элбэх Советскай Россия бу хас да куораттарыттан профессордар кэлэллэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу үлэлээбит үлэбитин сыаналаан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Уонна ол профессордар сыаналарыларын ылыахпытын баҕарабыт. Уонна билиҥҥи турукпутун кинилэр эмиэ көрөллөрүгэр, сыаналыылларыгар баҕарабыт. Уонна уопут. Уонна инники кэскилбитин эмиэ барыллаан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол иһин ол конференцияны ыытарга быһаардыбыт. Бэлэмнэнии бара турар. Элбэх ыалдьыттар кэлэллэр. Онто холобура бу Петр Иванович тэҥнээн көрөр буоллаха бу сүүрбэ сыл анараа өттүгэр уонна билиҥҥи туругунан сүрэх ыарыахтар төһө элбэхтэрий? Сүрэх ыарыыта аан дойдуга бастакы миэстэни ылар. Ханнык да государствоҕа бу биһиэхэ даҕаны, Россияҕа даҕаны кырынса таһыгар өлүү-сүтүү биричиинэтинэн 5-6 бырыһыана ортотунан ыллахха сүрэх тымыр ыарыыта буолар. Сүнньүнэн ити инфаркт уонна инсульт түмүгэр дьоннор күн сириттэн бараллар. Ол иһин бу улахан проблема аан дойду үрдүнэн. Ото күннэтэ олус элбэх оттон бу сүрэҕи сүрэххэ тустаах операция ыытыллар буолуохтаах. Бу кардиохирургияҕа билин элбэх киһи туруулаһар булаады дьон олоҕун быыһаары. Оттон биһиэхэ билигин бу кардиохирургия отделениета сүүрбэ үлэлээтэ диэтим дии. Онтон биһигиттэн оҕо кардиохирургията диэн туспа барда. Олег Валерьевич Константинов диэн мин эмиэ үөрэнээччим. Ону ситиһиилээхтик дьаһайан үлэлии сылдьаллар. Уонна туох аритмология диэн ити ритм кэһиллиитин отделениетарын диэн хирурдар эмиэ тэрийэннэр үлэлии сылдьаллар. Уонна саамай үчүгэй диэн ити бу ааспыт сылга Татьяна Юрьевна Томская көҕүлээһининэн региональный сосудистый центр диэн эмиэ иккис республикаҕа балыыһа баар этэ билигин биһиэхэ медицинскэй центрга эмиэ тэрилиннэ эмиэ элбэх киһи олоҕо быыһанна диэн мин үөрүүлээх түгэни этиэхпин сөп бүгүн. Дьэ оннуттан Петр Иванович бу уһун унньуктаах олоҕун устата эн бу дьон оттон бу доруобай сылдьаларыгар, чөл буолаларыгар бэйэн сыраҕын, элбэх сыраҕын анаабыт киһи буолар буоллаҕын дии. Эйигин эн сырдык ааккын оттон билигин элбэх баай киһи махтайар буолуохтаах, махтанар буолуохтаах. Дьэ билигин көрөөччүлэрбитигэр туох баҕа санааны тиэрдиэххин баҕараҕын? Көрөөччүлэрбитигэр оттон бастатан туран туйгун доруобуйаны баҕарабын. Доруобай киһи хаһан баҕарар дьоллоох буолар. Ханнык да ыарахаттары чэпчэкитик аһарар, кыайыылаах-хотуулаах буолар. Куруук үчүгэй настроениелаах сылдьыҥ, үөрэ-көтө иһиллиҥ, сүрэххит куруук үөрэ-көтө сырыттын диэн баҕа санаабын этим. Дьэ, ытык ыалдьыппытыгар эйиэхэ махтал. Бүгүн кэлэн ыҥырыыбытын ыллаҥҥын бэрт үлэҕит туһунан сырдаппыккар эйиэхэ махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. Тон Саха сиригэр араак ыарыыны утары үлэ тэрээһиннээхтик ыытыллар. Ил Дархан Айсен Николаев тус болҕомтотугар киирэн, билигин республикатааҕы диспансер Стадухина уулуссаҕа 11 дробь 1 баар дьиэтигэр көһөн үлэлиир. Онуоха бу балыыһаҕа саҥа молекулярнай уонна генетическэй диагностика салаата арыллыбыт эбит. Итиэннэ быйыл онкодиспансер лабораториятыгар доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн саҥа оборудованиелар кэллилэр. Ол туһунан Екатерина Эверстова кэпсиир. Рак ыарыытын сөптөөхтүк эмтииргэ анаммыт саҥа салаа баар буолла. Манна саҥа оборудование ылылынна, үөрэх барда, үлэлээри биолог идэлээхтэр кэллилэр. Выделяем ДНК из образцов пациентов, проводим амплификацию и в последующем детектируем ее, анализируем и определяем вид мутации. Бүтэһик аҕыйах сылларга просто элбэх эмтэр ырыынакка таҕыстылар. Аны бу эмтэрбит просто мээнэ анамматтар. Кинилэр бу именно бу маннык молекулярно-генетическэй быһаарыы кэнниттэн ханнык мутациялар баалларын барытын быһаартаталаан эрэ баран мутациятын көрүҥүттэн көрөн арааһынай эмтэри аныахха сөп. Куһаҕан ыарыттан өлүүнү аччатыы эмчиттэр ыарыһаҕы быыһыырга түргэн-тарҕан диагностиканы оҥорон сөптөөх эмтээһин баар буолуохтаах. Ол салаа сүрүн соруга. Икки нэдиэлэ иһигэр диагноз туруоруохтаахпыт биопсия ылыллыбыт күнүттэн. Аны бу диагноз туруоруллубутун кэннититтэн икки нэдиэлэ иһигэр биһиги бу киһи эмтэнэрин хаҕалыахтаахпыт. Оннук түгэнигэр биллэн турар биһиги үлэбит көдьүүстээҕэ буолара чуолкай. Онуоха үөһэттэн болҕомто күүһүрэн анал оборудованиелар кэлэллэр. Биохимическай анализатор турар, хумастар 600 диэн. Кини кыамтатын аһа үрдүк. Чааска 600 биохимическай анализ көрүҥүн оҥорор. Киһи ахсаанын буолбакка именно анализ көрүҥүн оннук оҥорор. Маны турарга инженер кэлэн барытын миэстэтигэр үөрэтэллэр. Уонна хас биирдии лаборант, быраас барыта анал үөрэхтээхтэр. Бу аппараттар кэлиэхтэриттэн үлэҕит элбээн, результат көстүүтэ элбээн иһэрин иһин дьоҥҥо холобура эрэли үөскэтиэх хаһыппала эрдэ көрөн, билэн, анализтаан да? Уопсайынан 19 сыллаахха бу лаборатория штатнай расписаниета эмиэ икки төгүл үрдээбитэ. Инньэ гынан биһи быйыл 15 киһи манна үлэлиибит. Биэс быраас, аҕыс лаборант, икки санитарка. Уонна ол түмүгэр, конечно, үлэбит объема полный үрдээтэ. Биэс улахан отделениены хааччыйабыт, уопсайынан барыларын эргиччи көрөбүт. Бу анал бу турар аппарат, анал аппарат эмиэ система гемостаза көрөр. Кини эмиэ полностью автомат. Барытын бэйэтэ ааҕан суоттаан результатын биэрэр. Ханарыһах хаана төһө баабытын киниэхэ онно аналлаах сөптөөх эми быраастар талалларыгар наһаа наадалаах көрүҥ бу. Түргэн ду? Түргэн. Монохимический анализатор кэлбитэ хаҥа. Ханнык барар организм туох эрэ иһиттэн ыарыы дуу таһыттан дуу кэллэҕинэ иммунный ответ диэн биэрэр иммунитет. Ол продуктатын биһи быһаарабыт туох тахсыбытын. Бу холобура биһиэнэ онкологический диспансер буолан саамай сүдүргү вопросут онкологический маркер диэн, это опухолевой маркер диэн искэн киэнэ. Ону быһаарабыт. Саха сиригэр бастакы миэстэҕэ тыҥа рага иккискэ куртах, үс миэстэҕэ түөс ырыыта турар. Былырыын ытыллыбыт Онкопоиск акцияҕа 60 тыһыынча киһи бэрэбиэркэлэммит буоллаҕына, онтон 8 тыһыынчаттан тахса киһи онкодиспансерга көрдөһүүгэ ыытыллыбыт. Онуоха медиктэр сүбэлэринэн рак ырыттан харыстаныыга чөл олоҕу тутуһуу, бэйэ бородууксуйатынан аһылыктаныы уонна хамсаныы итиэннэ сылга биирдэ ФЛГ кыты көрдөрүүтүн ааһар барыбытыгар булгуччулаах. Екатерина Эверстова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук аһаатын бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэн эрдэтинэн сэрэтэр үлэни ыыттахытына чөл туруктаах буолуоххут. Биһиги ыалдьыттарбытын салгыы көрсөбүт. Ол курдук бэһис регионнааҕы сүүмэрдиир түһүмэх Абилимпикс 2020 диэн чемпионата ыытыллыаҕа. Дьэ бу туһунан биһиэхэ тустаах ыалдьыттарбыт сиһилии сэһэргиэхтэрэ, билиһиннэрэн кэпсиэхтэрэ. Ол курдук көрсүөҕүҥ профессиональнай үөрэхтээһини сайыннарар институт ситэриилээх дириэктэрэ Иннокентий Афанасьевич Оконешников кэллэ уонна техникум-интернат профориентацияҕа уонна үлэнэн хааччылыы боппуруостарыгар преподавателя Надежда Кононовна Горохова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Абилимпикс биһиэхэ Саха сиригэр букатын соторутааҕыта кэлбитэ дии. Уонна то бу көрүҥ кини сыала-соруга тугуй? Бу Абилимпикс диэн аан дойду танаана хамсааһын буолар. Кини тон бастаан 1957 сыллаахтан Японияттан саҕаламмыта. Онтон Россияҕа соторутааҕыта кэлбитэ диэххэ наада. 1915 сыллаахха бастакы чемпионат буолбута. Онтон Саха сиригэр 16 сыллаахха кэлбитэ. 16 сыллаахха Саха сиригэр билигин бэһис төгүлүн ыытыллар. Сүрүн сыала-соруга диэн буллаҕына биһи быыспытыгар баар общество быыһыгар баар инбэлииттэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор иннэ идэ идэлэрин күрэхтэһэллэр, бэйэлэрэ оҥорон таһаараллар. Уонна онон кинилэр ти туохтарга дииллэр тэрилтэ халайааччыларыгар, биһи работодателлэр диэн нууччалыы эттэххэ уллаа дии. Кинилэргэ кинилэр доруобай киһиттэн куһаҕан оһохтук үлэлииллэрин дакаастыыллар, көрдөрөллөр. Онно оннук күрэхтэһэллэр. Онно сүрүн сыала диэн кини оннук дьоннору үлэнэн хааччыйыыга болҕомтону тардыы диэн. Ото бу былырыын улахан чемпионатка эмиэ бу Саха сирин сборная бэрт ситиилээхтик кыттыбыт эбит. Бу манна туох? Сыл аайыттан Москваҕа буолар финал диэн. Ол курдук былырыын биһи дьон бу параннар олох куһаҕан оһохтук кыттан кэлбиттэр диэххэ наада. Ол курдук бастакы да миэстэ баар, иккис да миэстэ баар, араас компетент төрт медаллаах кэлбиттэрэ. Онон то биһигиннэринэн киэҥ туттабыт. Алгы да ситиһии баар буолуо диэн. Надежда Коновна, бу техникум интернат туһунан кылгастык кэпсиэххит Бу республика соҕотох техникум интернат буолар. Ол курдук кини Дальний Востокка даҕаны бу араас ыарыылаах, араас инбэлииттээх, доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо нозология дэнэр холобура да били эппикэ дылы истибэттэртэн, көрбөттөртөн саҕалаан араас опорной ыарыылаах да дьоҥҥо, көннөрү соматическай да ыарыылаах дьоннор бары үөрэнэн идэ ылаллар. Ол курдук рабочай профессиялартан, обобщиттан хаҕалаан орто үөрэх салаата, холобура экономист булгаахтардары бэлэмниибит, социальнай үлэһиттэри бэлэмниибит, документоведтары бэлэмниибит, парикмахердары бэлэмниибит, пекардары, повардары, столярдары, холобура наадалаах идэлэр да. Уонна бу техникум историята 1900 сүүрдэн сэттэ сыллаахтан саҕаламмыта. Ол курдук бу билигин буолаары турар 75 сыллаах Аҕа дойду сэриитин кыайыытын үбүлүөйдүүр өрөгөйдөөх кэмигэр бу Аҕа дойду сэриитин инбэлииттэрэ кэлэннэр оччотооҕу министерство, правительство кинилэргэ анаан профессиональная школа диэн тэрийбит. Оны бастакы ол хүрбэттэн тахса ки курсаннар буолбуттар аҕа дойду эһитин кыттылаахтара. Биһи онно ол даҕатан билине тиэхпин баарабын ту памятник постамент туруорарыбыт бу программа местных инициатив кытта сылдьабыт. Оны Сайсарскай округка кыайбыппыт, оны билин республиканскай туохха комиссия бердибит. Оны ситиилээхтик оны ылар күммүтүгэр ол памятник постамент кинилэр ааттарын сөргүтэ сылдьабыт. Архивтары хаһабыт. Онно онно дьүсэ хэрии билэмитер үлэбит тыыл үлэ бэтэрээннэригэр эмиэ. Оттон дьэ бу хас кыттааччы быйыл кэлиэҕэй? Онно быйылгы компетенцията хайда быһыылаахтык буолла? Компетенциябыт 5 сыл устата 5-тэн билигин 19-ка дылы элбээн иһэр сылтан сыл ахсын кыттааччылар оттон эмиэ сүүрбэттэн тахса этилэр билигин буллаҕына балтараа сүүстэн тахса буолуохтара оччо же ахсааннаах кинилэри үлэлэрин сыаналыыллар эксперттар эксперттар буллаҕына үксүн ити тэрилтэ салайааччылара үлэһиттэр буолаллар онон элбээн иһэбит Оннотон хаһыс дьыалаларга ыытыллар? Кулун тутар бастакы биэс дьыалаларыгар ыытыллар. Бу куоратка орто үөрэх тэрилтэлэригэр уонна Нерюнгри куоракка. Быйыл биһи туохтун буолар күнүн уларытан биэрдибит. Сыл ахсын күһүн буолар этэ. Алтынньы, сэтинньи ыйдарга ону арый эрдэ көһөрөн биэрдибит. Хэп Иннокентий Афанасьевич Надежда Кононовна эһиэхэ махтал буоллун, кэлин ыалдьытаабыкытыгар. Билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит кып-кылгас эмиэ тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн саҥа күн биэрэбитин эһигини кытары бииргэ салгыахпыт. Өсө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит саҥа уһуктубут биһиги көрөөччүлэрбитин уруйдуубут айхаллыыбыт. Онтон бу саха телевидениетыгар санаа күүһэ бырайыак саҕаламмытын бары тон көрө истэ сылдьар буолуохтааххыт. Бүгүн үс уол оҕолоох аҥардас аҕа Анатолий Афанасьев туһунан биэрии киэһэ 9 чааска тахсыаҕа. Мин соҕотох буолбатахпын диэн биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өссө биир биэрии туһунан кылгастык сэгэтэн этэрэ буоллахха, дьэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Владимир Татаринов бу сылга өрөгөйдөөх улуу кыайыыны кытта тэҥҥэ 75 хаарыгар үктэннэ. Дэлэҕэ да кини кыайыы сылын оҕото буолан, дьэ олоҕун устата бу былааҕын күөрэччи туттан, иннин хоту эрэллээхтик баран иһэр эбит. Оттон бүгүн киэһэ 9 час 30 мүнүүтэҕэ Сэһэн Сэрэбиэригэ Владимир Татаринов ыалдьыттыыр. Күүскэ сүүрэн Дальний Восток Сибиир призера үһүс миэстэлээх буолан, онтон Кубок Сибири төрдүс буолбутум би олох улахан күрэхтэһи мастерскай нормалаахха. Онно мастер кандидат нугунта толорбутум. Дьонтон мастерга үлэлээн тигинэ таһыдьамын ырыһып буолаам. Хэпте. Оны ырыһып болу бар бары бар боллаана биллэн туран училищены бүтүрэх бардылар дьэ мин хүрдээн ылыахпын бааран кэлбитим. Оны оло ким буруйда Аркадий Михайлович Алексеев буруйдаах. Буруйдаах киһи буруйдаах киһи тугунан ол дьэ буруйданна. Буруйу диэн оччотоо күн ырыалара күндү көмүс күөрэгэй, таммахтар, ардах, туох толло республиканы бартын ыла ыччаты ылан миспит, духобутун ылан миспит ырыалар угуйдахтар димниин хэпте. Ону ыллыы хатаан иннээн. То биһиги пипи курдук дьэ оҕуруотчут сүбэтэ дьэ арассаада олордуута билигин үгэннээн турар буолуохтаах. Онон хаһаайкалар эһиги туох ханнык сиэмэни оҕуруот аһын ыһаргытын билэ билбэт буоллаххытына бу күннэргэ дьэ ханнык табыгастааҕа ону бартын эһиги оҕуруотчут сүбэтиттэн билэр. Олус интэриэһинэй мин бэйэм тус бэйэм олус интэриэһиргиибин саҥа быйыл оҕуруот олордоорубун дьэ кэтэһэн аҕай бу ыалдьыты кэтэһэн аҕай турабын диэххэ. Онотон WhatsApp ситимигэр эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэрбит холбонуҥ, онотон аһаҕас эфирбит төлөпүөнэ 42 38 97 18 94 279 22 62 ити суотабай төлөпүөн нүөмэригэр эһиги ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө ыытыаххытын сөп. Сунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгиттэн Яков Афанасьевич Семенов Германияҕа тиийэ сэриилэспит артиллерист. Ону таһынан Германияҕа эрэ буолбакка, кини Мальтаҕа, Венгрияҕа, Румынияҕа, Чехословакияҕа, Польшаҕа эмиэ сэриилэспит эбит. Сэрии толоонугар хорсун быһыыны көрдөрөн, Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыт Яков Афанасьевич уон оҕотуттан үгүс сиэн тэнийдэ. Кинилэр хорсун буойун эһэлэринэн киэн туттан киэн тутталлар. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Семенов Яков Афанасьевич Хочо улууһун Бордоҥ нэһилиэгиттэн сэриигэ 1942 сыллаахха атырдьах ыйыгар Холхуоска үлэлии сылдьан ыҥырыллан барбыт. Оччолорго кэргэннээҕэ, түөрт оҕолооҕо. Хаамай улахан дьиэ кэргэҥҥэ абаҕабыт Яков Афанасьевич этэ. Кини хэрииттэн 1996 сыллаахха тохсунньуга кэлбитэ. Онно кэлбитин истэн Сунтаартан саҥаспыт Дарья Алексеевна атынан соҕотоҕон киирэн таһаарбыта. Мин эһээм Семенов Яков Афанасьевич сэриигэ сылдьан бэйэтэ бэлиэтэнэ сылдьыбыт дневник курдук суруммут суруктара бааллар. Кини манна нүөмэрдээн хас ханна сылдьыбыт дэриэбинэтин, куоратын барытын суруйан испит. Эһээм артиллерийскай первый украинский үһүс артиллерийскай противотанковый полкаҕа сулууспалаабыта. Кини үс немец танкатын ытан стройтан таһаарбытын иһин командование киниэхэ бу туох сурук, махтал сурук уонна Кыһыл Сулус орденын ылбыта. Кини сэрии кэнниттэн биэс ый Венгрия Будапешт куоратыгар сулууспалаан баран 1946 сыллаахха дойдутун дьэ булбут. Сэрииттэн кэлэригэр үс мэтээллээҕэ. Улахан сэрииттэн итэ кэлбитэ бу Кыһыл Сулус орден, гвардия бар уонна бу за победу Германии бар. Биһи кыраһыдьан ыйыталаһар этибит оскуола ыҥыраллар этэ ону. Эһиги тоҕо мииттэн ону ыйытаҕыт киһи киһини өлөрсөрө туох да үчүгэйи аҕалбат гыммат олох ыйытымаҥ диэн олох бобор этэ. Хайдах кыһыл сулус орден ылбытын иин онто бу ыстатыйаттаан иин те көрөн биллибит. Кэлэн баран кэргэнинээн Дарья Алексеевналыын өссө эбии алта оҕону төрөппүттэр. Яков Афанасьевич хос сиэнэ Настя Апросимова Дьокуускайдааҕы 23 нүөмэрдээх оскуола үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Кини эһэтин туһунан кэпсээн научнай ааҕыыга кыттан турар. Үс противотанковай артиллерийскай полкаҕа гвардия ефрейторынан сэриилэспитэ. Украинаны, Чехословакияны, Польшаны, Венгрияны, Румынияны босхолоспута. Сэрии кыттыылааҕа Кыһыл Сулус уордьаннаах Яков Семенов сэрииттэн төннөн кэлэн, саллаат синиэлин устаат, аны холхуос араас үлэтигэр кыайа-хото үлэлээн, уон оҕотун атахтарыгар туруоран, үгүс сиэн тапталын билэн, Дарья Алексеевналыын эйэ-дэмнээхтик алта уонтан тахса сыл олорон баран 84 сааһыгар сирдээҕи олохтон барбыта. Аня Васильева, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги да редакциябыт оттон эмиэ иһитиннэриилээхпит. Ол курдук бары бэркэ билэр буолуохтааххыт. Бу сэрии кэмигэр эһиги эбээлэргит, эһэлэргит суруйсубут суруктарын, бичиктэрин эһиги бэрт биһиги интириэһинэй диэбит суруктаргытын эһиги электронный адреска ыытыаххытын сөп. Утро нвк собачка mail.ru диэн электронный адреска хайаан даҕаны ыытыҥ уонна Орджоникидзе уулусса төрдүн ахсыс нүмердээх дьиэтигэр аҕалаҥҥыт туттарыаххытын сөп. Бу күннэргэ республика бары муннугар бырабыыталыстыба отчуота күргүөмнээхтик ыытыллар. Ситириилээх былаас отчуоттарыгар бырабыыталыстыба чилиэттэрэ бөлөхтөрүгэр арахсан Сахабыт сирин бары нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлииллэр. Ол курдук олунньу 16 күннээҕи туругунан уопсай 181 нэһилиэккэ ыһырыттылар. Манна 15 муниципальнай тэриллиигэ ону тэҥэ биир куораттааҕы уокурукка сылдьан кэллэр бырабыыталыстыба отчуотугар 13 тыһыынчаттан тахса дьон көхтөөх кыттыыны ылла, араас интэриэһинэй ыйытыыларыгар хоруйдары ыллылар. Отчуоттуур олоҕу-дьаһаҕы билсэр, сүбэлиир сыаллаах бырабыыталыстыба отчуоттара сүүрбэттэн тахса сыл устата сыллата бу курдук ыытыллар. Биэриибитин салгыы ыытабыт биһиэхэ номнуо ыалдьыппыт тиийэн кэллэ. Иван Андреев бу республикатааҕы эдэр учууталларын түмсүүтүн салайааччыта Дьокуускайдааҕы 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Үтүө сарсыарданан дьэ бу эдэр учууталлары түмэҕит. Ол туһунантан сэһэргии түһүөҥ до. Бу биһиги нууччалыы тех ассоциация диэн эдэр учууталлар ассоциациялара республика үрдүнэн бу бары бэйэм курдук эдэр учууталлары мунньан бу бэйэ-бэйэбитин кытары алтыһан опыппытын атастаһабыт уонна онтон биллэн турар араас түгэннэргэ кыһалҕалаах буоллахпыт буоллахтарына холобур сүбэ-ама биэрэрбитигэр отоннук сүрүн соруктаах үлэлиибит. Хас сыллаахтан үлэлиир? 2009 сылтан үлэлиир. Онтон мин бэйэм бу 5 сыл анараа түөр бу председателинэн талыллыбытым. Онон. Отон курду биэс сыл үлэлээн кэлибит. Отон бу биэс сыл тухары арааһынай бу форумнары тэрийбиппит, араас конференциялары, эдэр учууталлары түмэн уонна бу туох биэс улууска тахсаммыт хайаабыппыт десант оҥорбуппут. Билиҥҥи туругунан төһө учуутал баарый? Онтон эдэр учуутал республика үрдүнэн элбээн-элбээн иһэр. Олор оскуолаларга, оттон биһи бэйэбит тэрилтэбитигэр бу ассоциация иһинэн 500 чэкэ эдэр учуутал бар. Баһаам эбит Ону баҕалаахтар холобура хата хайбылынньа береллere боло дии. Атын биһиэхэ киириэн баҕарар ол учууталлар холобура биһитини буланнар заявление береллер эбэтэр биһиэхэ тун бэйэлэрэ хуруйаллар биһи кинилэри кэпсэтэн барытын киллэрэбит. Онтон холобура бу ассоциацияҕа киирбит учуутал кини туох көмөлөөх буоларый? Отон бу биһи өттүбүттэн бу опыттаах учууталлары булан биэрэбит, холобура кинилэр сүбэ-ама биэрэхтэр биэрэллэригэр де. Оннотон бу биһиги тэрийэр тэрээһиммитингэр быһаччы кыттыыны ылаллар. Оннук курдук. Оннотон тэрээһиннэргититтэн сүрүнэ диэн методическай көмө туох эмиэ буолбута эбит десант. Учууталлар дьаарбаҥкалара айым буолар эбит. Бу туһунан баһаалыста кэпсээр. Бу сайын аайы үгэскэ кубулуйбут маннык эдэр учууталлар, уопсайынан Сахабыт сирин учууталлара мун түмсэллэр сайын бу туох ярмаркаҕа. Ол ярмарка чэрчитинэн биһиги туох эдэр учууталлары командаларга түмэн баран оонньотооччубут. Эметон олонно аһаҕас дьарыктар көрдөрөллөр, кылаас чаастарын тэрийэллэр ол курдук инник иннэ итинник хабааннаах күрэхтэһиилэри оҥорооччубут. Онто холобура бу эдэр диэбиккэ хас саастарыгар диэри кинилэр эдэр учуутал буолаллар. Саанан Холобура Саха сиригэр биһиэхэ хокуон этиллибитинэн да 35-тэригэр диэри эдэр специалист, эдэр учууталларга киирэллэр. Онтон Россия атын регионнарыгар отуттарыгар диэри. Онтон биэни холобура 35. Оннук. 35-тэригэр диэри. Оттон 35-тэрин туолан бараннар бу ассоциацияттан тахсан бараннар. Онон бие 35-тэртэн тахсыбыт эдэр учуутал бааллар. Онон бие атын уже аға аға табаарыс курдук хаалаллар сүбэһит отон онон учууталлар били ураты уратылара диэн били кинилэр хаһан даҕаны били кырдьыбаттар диэххэ оҕолор кытараттан күнү күннээн алтыһаллар буллаа курдук бу Оннотон бу тэрээһиннэргэ турата сөһи туох инники былааҥҥыт тугуй? Ити инники былааннарбытыгар бу биһиги бу Дальний Востокка тахыахтаахпыт. Инник опыт бар. Уһук Илин регионнарга. Онно бу икки сыллааҕыта биһиги бу Хабаровскай край эдэр учууталларын кытта маннык ситимнэспиппит. Оннуттан бииргэ быһа маннык эфирга, то есть быһа маннык холбонон скайп нөҥө маннык конференция тэрийбиппит эмиэ. Ото бу Уһук Илин учууталлара эмиэ эдэр учууталлары түмсэннэр инник ассоциациялаахтар Бааллар. Хас биирдии региоҥҥа бааллар. Бу Уһук Илиҥҥэ саамай көхтөөхтүк үлэлиир итээппитин курдук Хабаровскайдар бааллар. Уонна Южно-Сахалин учууталлара бааллар эмиэ. Ол онно кинилэргэ тон биһи тахха иликпит. Быһаччы сөбүһэ аттыбытыгар баар Томскай область учууталлара бааллар. Новосибирскайга бааллар, Алтайга бааллар. Ото бу республиканы ылан көрөр булаха жаһаамай активно кыттыыны ханнык эдэр ханнык улуус эдэр учууталлар алаллар? Тут 2009 сыллаахха биир-икки улуустааҕы түмсүү баар буоллаҕына, бу 2000 бу билиҥҥи туругунан биһиэхэ 19 улууска бааллар, элбээтилэр. Онтон хаамайтан көхтөөх ин диэн мин кыайан эппэппин. Онтон ити эппитим курдук ярмарка кыттыбыт кыайыылаах команда эмиэ баар буолла. Ол ярмарка олор былырыын биһиэхэ Эдьигээн улууһун ассоциацията кыайбыта. Онон кинилэр олус үчүгэйдик үлэлииллэр. Кинилэр кытта хайдах сибээскэ таххаҕытта эмиэ? Аха, сибээскэ та. Отон бэйэбит булсабыт эдэрдэр. Онтон эр дьон учууталлара элбээтилэр до? Аха, эр дьоннор элбэхтэр. Бу кэнники кэмҥэ тон чопчу сыыппараны мин кыайан эппэппин. Хомуйуох иһиннэ. Тон маннык бэйэм көрдөхпүнэ, тон элбээн эрэллэр диэн көрүөхпүн сөп, бэлиэтиэхпин сөп. Сөп Иван дьэ кэлэн бүгүн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Бу ассоциация өссө даҕаны кэҥии, хаҥыы турдун, айымньылаахтык этэҥҥэ үлэлииргитигэр баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги эфирбитин салгыы ыытабыт. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ кэтэһиилээх сотору кэминэн оттон бу оҕуруотчуппут сүбэтэ сотору кэминэн аһаҕас эфиргэ кэлэн ыалдьыттыаҕа, сүбэтин-аматын тиэрдиэҕэ. Түөрдэн икки, 38 97 уонна WhatsApp-пыт төлөпүөнүн өссө төгүл санатабыт. 8 94 279 22 62 рекламаҕа барабыт. Үүммүт үтүө сарсыарданан оттон Улуу Туймаадабыт туонатыгар Дьокуускайга аҕыс чаас 45 мүнүүтэ буолла салгыы күн устата хайдах күн-дьыл туруоҕай ону билиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура бу күнүһүн 14-16 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Итиэннэ киин арҕаа улуустарга 14-15 градус тымныы, итиэннэ соҕуруу улуустарга 15-17, Бүлүү сүнньүнэн 16-18, Өлүөнэ алын тардыытынан 21-22 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 14-17, Халыман Дигир 21-29, Дьааҥыга 17-21 уонна Хотугулуу арҕаастар улуустарга 17-22 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Оттон Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 33 градус тымныы салгын баттааһына 705 миллиметргэттэн күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн 23-25 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ, биһиэхэ бүгүн WhatsApp-пытыгар илдьиттэр киирэллэр, эҕэрдэлэр киирэллэр. Олортон биирдэстэрин ааҕан тиэрдиим. Хаҥалас улууһун Нөмүгү олохтооҕун Янисха старшай сотруднигын үлэлээбит үлэ бэтэрээнигэр тапталаах убайбыт Реев Владимир Романович 70 сааһын томточу туолбут күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин ыраас тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук дьоллоохтук олор. Истиҥ кыһамньыҥ иһин дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Бииргэ төрөөбүт балтылара Ольга Романовна Слепцовтар дьиэ кэргэттэрэ Роксана, Илья Кельциевтэр, Ньургустана Реева бу курдук илдьиттэрин ыыппыттар. Отон ити курдук эҕэрдэлэр олус элбэх көтөн кэлэллэр. Хомойуох иһин барытын биһи ааҕан хиппэппит диэххэ, онтон кыах баарынан төһө кыаларынан биһи ааҕа сатыыбыт. Билигин билигин күндү көрөөччүлэр экраҥҥа болҕойуҥ, дьиэ кэргэҥҥэ харчынан көмө кээмэйин эһиэхэ сырдатыахпыт. Дьэ, кырдьык, оттон бастакы оҕо төрөөтөҕүнэ, ол курдук ыйдааҕы төлөбүр уопсай суумата 17 тыһыынча 6 мөһөх солкуобайга тэҥ. Биирдэ төлөнөр өҥө 35 тыһыынча 3 мөһөх 20 солкуобай. Ийэ хапытаала 616 тыһыынча 617 солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон салгыы көрүөххэйин икки оҕолоох ыалга Ийэ хапытаалыттан бэриллэр ыйдааҕы төлөбүр бу 2018 ый сыл бастакы тохсунньу бастакы маҥнайгы күнүттэн кэннэ төрөөбүт буоллаҕына биир киһиэхэ тиксэр дохуот икки ыйдааҕы тиийинэн олоруу кээмэйиттэн кыра буоллаҕына 17 тыһыынча 660 солкуобай ийэ хапытаала 616 тыһыынча 617 солкуобай оннуттан 105 тыһыынча бу федеральнай ийэ хапытаалыттан бэриллэр эбит Онно регионнааҕы ийэ хапытаала 139 985 солкуобай буолар. Салгыы баран иһэр эбит буоллахха, ол курдук дьэ үстэн элбэх оҕолоох ыаллар билигин эмиэ олус сен элбэхтэр. Оттон ыйдааҕы төлөбүр кинилэргэ 17 тыһыынча алта мөһөөх 60 солкуобайга тэҥ. Семья диэн республикатааҕы ийэ хапытаалын сууммата 139 тыһыынча 716 солкуобай. Ипотека кредитин төлөөһүн 405 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Ити курдук оттон бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ диэн бу эһиэхэ иһитиннэрии көрдөрдүбүт. Онтон биһиги салгыы ыалдьыппытыгар барыаҕын Нина Егоровна Ноева бу оттон опыттаах оҕуруотчут диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Аха, биһиэхэ оттон саха телевидениетыгар кэлэн бэйэтин опытун бу оҕуруот олордуутун үллэстэр киһибит буолар. Дьэ, Нина Егоровна, бу биһи эрдэтээҥҥи оҕуруоту хайдах ханнык бу үүнээйилэри олордобутуй? Ол туһунан кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Те билигин олунньу ый буолла. Кыһын өссө да бүтэ илик. Ол гынан баран оҕуруот туһунан уже толкуйдуурга саамай кэмэ буолла. Ол курдук бу олунньу ый сүүрбэтиттэн кэнники олох маассабайдык олордуу саҕаланар. Оттон арыый да эрдэ олунньу ый саҥатыгар бастакы күннэригэр дьэдьэн, малина олорор. Бастаан дьэ олордуох иннинэ биһи сиэмэбитин сиэмэ туһунан толкуйдуубут. Билигин маҕаһыын наһаа элбэх, сиэмэ атыылыыр маҕаһыын. Ол маҕаһыыннарга сылдьан сылдьан дьэ көрөн, истэн ылабыт. Сорох маҕаһыыннар үчүгэй, сүрдээх үчүгэйдик киһиэхэ тиийимтиэ гынан быһааран биэрэллэр. Бу ханнык фирма гиэнин, кимнээх, кимнээх хайдах бэлэмнииллэрин уонна бу кэннитигэр Сиэмэ тугун хаатын кэннигэр сүрдээх үчүгэйдик быһаарыы суруллар. Ону ааҕан ылыахха сөп. Хаһан олордуохха сөбүн, бу ханнык сиргэ ордук барарын туһунан сүрдээх үчүгэйдик быһааран суруйаллар. Дьэ билигин бу олордобут. Дьэдьэн уонна малина. Буору бэлэмнээһиммит. Опыттаах дьоннор кырдьаҕас оҕуроччуттар буорун күһүн эрдэ бэлэмнииллэр. Сороҕун бэйэлэрин оҕуруоттарыттан ылаллар, ол онно эбэн биэрэллэр, эбэтэр олох саҥалыы оҥороллор. Дьэ, холобура, биэдэрэ аҥаара бэйэлэрин кунуска эбэллэр хатыҥ аннынааҕы буору. Биир биэдэрэҕэ биэдэрэ аҥаара аҥаара кунус, онтон хатыҥ хатыҥ аннынааҕы буор 20-30 бырыһыана. Онтон онно кыратык көөбүл эбэллэр, эрбии көөбүлүн. Только эрбии көөбүлэ сибиэһэй буолуо суохтаах, кини икки, биир, икки сыллаах ыланнара түнээ буолуохтаах. Уонна ол эрдэтээҥҥи барыта сымала буолар. Ол иһин. Онтон онно эбэн кумах, өрүс кумаҕа. Төһө бырыһыан буоларый? Кумахпыт? Итичэ биэс игин бырыһыан курдук. Эрбии көөбүлүнэн. Уон бырыһыан. Ону барытын буккуйан баран, дьэ иһиттэргэ кутабыт. Хайдах иһиттэр бараллар? Хайдах иһиттэр бараллар дьэ сааскара саада. Кыракый бу туһаҕа тахсар кыракый иһиттэр. Бу барыта туһаҕа барар бу иһиттэр. Биһи бу биирдэ туттуллар иһиттэрбит. Бу бу манныктар наһаа бараллар бастаан. Уонна кинилэр сүрдээх киһи киһи туттарыгар сүрдээх дьоҕус буоланнар үчүгэйдэр онно манна уурарга. Үчүгэйдэр. Оттон биһиги бу сарсыардааҥҥы эфирбитигэр дьэ эрдэтээҥҥи рассаада туһунан кэпсэтэллэробут ыйытыылаах буоллаххытына биэриҥ, хоруйдуохпут, эппиэттиэхпит 42 38 97 уонна өссө биир вопрос кэлбит дьара. Бу оҕурочука ыйытыы диэбит бүгүн сарсын олордорго сөптөөх кэм дуо диэбит. Бүгүн сарсын. Сүүрбэ кэнниттэн олордуохха сөп. Манна би сирдик сирдик нехха сөп. Саха сиригэр оҕуруот, оҕуруот халандаара бар. Ити халандаар үрдээх үчүгэйдик ыйар. Перес хаһан олордубут олордобутуй диэн. Сүүрбэ кэнниттэн олордубут. Сүүрбэ кэнниттэн. Бу күннэргэ. Бүгүн биһиги дьэ Нина Егоровналыын биэрэс олордон көрөбүт. Биэрэспитигэр дьэ бу сиэмэтин талыыга эгин хайдах болҕомто уурабытый? Биэрэс сиэмэтин аһа элбэх, биэрэс сиэмэтин аһа элбэх буолуп, маны биһиэхэ саха сиригэр калифорнийское чудо барар, богатырь диэн барар. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Манна бааллар да? Бу саҥа саҥа туохтар ааттар эмиэ ити бааллар. Ону дьэ кэнниттэн кэннин ааҕан көрөн биһиэхэ барыан хөп дуу диэн туох-туох сөп ласточка ласточка Бу бассар биэристэр диэн да? Бу маны тон көрөҥҥүт күндү көрөөччүлэр эһиги хаарцкаҕа түһэрин ылыаххытын сөп бу түгэҥҥэ. Горького уулуссаҕа баар дача диэн маҕаһыыҥҥа бэйэлэрэ агрономнаахтар уонна онно сүрдээх үчүгэйдик баһааран биэрэллэр. Итинник маҕаһыыннар манна Дьэ, олордон көрүөххэ баһаалыста. Өссө биир ыйыта киирбит дьэдьэн клубника силиһэ харааран хаалбыт буоллаҕына үүнэр да суох дуо диэбиттэр. Ити хара атах диэн ыарыы. Ону үксүгэр тиллибэт. Аха, сөп. Чэрэ, хайдах олордобутуй бастаан? Дьэ, бу бэлэм буорбут оҥоһуллубут буор. Манна Манна буолланы биһиэхэ туттарбытыгар постоянно бу маннык уһуктаах палочка наада. Манна бу тиис киэнэ, тиис хастар эмиэ барар уонна бу шашлык иҥгэн эмиэ бараллар. Дьэ манна туох 2 сантиметр, 1,5 сантиметр, 1 сантиметр курдук хаһабыт бу кыра хайаҕастары оҥоробут. Уонна бу дьэ хаҥардыы трутааты тыллыбыт. Тыллыбыт. Биэрэстээхпит. Ити биэрэстэн биэрэстэн ылан. Хэрэнин, хэрэнэн ылан. Сэрэнэн ылан. Силиһинэн дьаппакка эрэ. Дьаппакка бурдук батыры баттаан олордобут. Олоттубут. Сөп. Дьэ уонна тун уубутун. Аха, уубутун ыстаран биэрэбит кыратык. Уубут сылаас буолуохтаах. Дьиэ температурата. Дьара биһиэхэ ыйытыы киирдэ, телефонунан көрөөччүбүт эрийдэ. Баһаалыста Нина Егоровна Степана, алло, үтүө Дорообо. Дорооболорун. Аха, итигин истэбит ким дьэҥиний? Туох бу куоракка буола балкоҥҥа перес олордоору гынабын аны ханнык суот барсара буолуой? Ити эппит суоттарын бары бараллар. Махтал, аха. Өссө көрдөрүөххэйиҥ эрэ бу. Аха, бу маны көрдөрүөххэйиҥ. Калифорнийское чудо. Калифорнийское чудо диэтибит, толстячок, ласточка, бухатыр, Эверест диэн эмиэ баар, дьэ араастаан ааттыыллар. Бу сиэмэлэр ылаҥҥыт эһиги бу түргэнник ситэр да? Эн түргэнник хитер. Аха, сөп. Биэриһи кытта биһи клубника олордуохпутун сөп диэн буолла да бу уонна помидоры болланы же бу ый күннэриттэн бүтэһик күннэриттэн уонна кулун тутар ыйга саамай онно туохтуур дьэ ханнык Онтон холобура тиэрэ саадабытын олоттубут те. Түннүккэ уурабыт туу, кини күннээх сырдык сиргэ уурабыт. Аны температурата барыта. Тэҥ буолуохтаах. Күнүһүн буоллаана 16, 18 сүүрбэ, ото түүнүгэр намтыыр буоллаа 13, 15. Ото күнүс кистээн биэрбэппит да бу аһара күн күүскэ тыктаҕына. Эргитэн биэрэххин сөп. Түннүккэ наһаа күҥҥэ аспаккын. Арый да тэйитаан. Батарея үрдүөр турарбаккын. Дьэ ханнык помидор помидорга бу Эрэ помидорбутун көрүөххэйиҥ эрэ. Помидор ханнык ордуга иһэ олордооччугутуй, Нина Егоровна? Ити бааллар. Король ранних тем бар. Балартан ордук ханныгый? Скороспел. Биһиэхэ ордук белый налив үүнэр. Сибирская скороспелка, перемога, итилэр ордук Перемога. Сөп, москвич диэни мин истээччибин олус өйдүк олорор диэн. Аны Бычье сердце дьоҥут аат. Бычье сердце Бычье сердце уонна Верлиока бытааннык үүнэллэр, ону эрдэ эрдэ олордуохха сөп бу күннэргэ. Бу күннэргэ олордуохха сөп. Олордуохха сөп Бычье сердце. Верлиока кинилэр наһаа үрдүктүк үүнэллэр. Ону ти сааһырбыт дьоҥҥо теплица олордого наһаа туга Уустуктардаах. Уустуктардаах. Аны үөһэ таһааран үөһэ ыттан баайыахха наада төттөрү баар Ото бу холобура бу биэрэстэрбитин кыра-кыралаан инник олортубут, онтон дьэ төһө улааппытын кэнниттэн араартыыбыт. Биэрэспитин биэс хэбирдэх тахсыбытын кэннэ быһабыт. Быһа тутабыт. Тоҕо ол туохха? Очону боно ойоҕоһуттан сэбирдэ туохтар саҥа саҥа умнастар бараллар. Онтон Нина Егоровна эн бэйэҥ оҕуруоттааххын? Мин бэйэм оҕуруоттаах этим. Оту манна биһи бэйбит дачабыт тыаҕа баар. Онон быйыл манна олоппоппут. Манна буоллаана оҕом көһөн кэлбит оройуонтан кини уһаайбатын уһаайбаты олорбуппут. Онон быйыл бэйэлэригэр туттарабыт. Онтон холобура бу куоракка балкоҥҥа ханнык үүнээйилэри олордоххо сөбүй бу хатаан оҕуруота суох дьоҥҥо үһүбэй? Помидор үүннэрэллэр. Огурсу үүннэрэллэр. Түннүккэ үүммүтү балкоҥҥа таһааран биэрэллэр. Балкоҥҥа. Онтуҥ аҕыйах. Сөп. Онтон сибэккилэр бу ханнык сибэкки бу олунньуга олоророй? Олоруон сөбүй? Сибэкки билигин петуния олорор. Петуниялар диэн. Петуния бар. Бу мин хөбүлүүр. Бу петунияны петунияны буллаҕына маннык дьириҥ иһиккэ олордуохтаабыккин дии. Бу мин манныкка олордору сөп дии саныыбын. Бу аты бэйэтэ тылдан таххар. Манна сүрдээх уһуннук турар. Ол кэнниттэн дьэ улахан иһиккэ көһөрүөххэ сөп. Бу олунньуга олоруон сөптөөх. Олунньуга олунньуга билигин олорор. Олорор. Сөп. Ото мин тус бэйэм бу былырыын дьэ холобура клубника олордубутум сөп. Клубникабына олох инстаграмҥа эмиэ таһаарбытым аха ону дьон ыйыталаһаллар этэ. Кэнники кэмҥэ кырдьык ити мааҕын ханнык ыры диэбиккитий? Атах хара атах. Хара атах. Оннук эмиэ арыы күһүөрү оттон оннук тахсар баһылаах. Хара атах өттө. Ити туохтан тахсарый, буортан тутулуктаах интэн хайдах куотабыт? Ити наһаа ууттан буолуон сөп, наһаа сииктээх. Уонна туга сүрдээх итии салгын туохтуур дьайар. Клубниканы таһырдьа олордорордук ти? Аһаҕас сиргэ. Аһаҕас сиргэ. Аһаҕас сиргэ. Дьэдьэн эмиэ. Ону кыра маннык Эрдэ таһаардахына дьэ киэһэ үчүгэйдик сабаҕын. Сарсыарда аһаҕын. Үрдээх көрүүлээх ол гынан баран Оттон аһым биэрдээн үрдээ үчүгэй. Ото бу моркуоппут игин бу аһаҕас Билигин бу таарыччы сиэмэ ыла сылдьан эмиэ моркуоп моркуоп сиэмэ моркуопкутун, сүбүөкүлээтин көрө сылдьыаххытын наада. Сөп. Уонна сөп туох үбэлээхпитий? Моркуобуттан ыам ыйын бастакы күннэригэр олордор. Ыам ыйын бастакы күннэригэр. Түргэнник үүнэр кини. Кини ол онно Түргэнник ситэр. кэннэ. Таһырдьа ыраас олордоҕун. Сөп, сөп көрүөххэ. Эрэ. Маны Маны мин биир үөлээннээҕим моркуобу барытын сиэмэлэрин барытын буккуйан баран бу арааһынай моркуоптар дии. Уонна уонна үүнэр кэмнэр эмиэ араас. Араас буолаачы. Күннэрэ араас. Ону барытын буккуйан баран буккуйан буккуйан бараммын ыһабын диир. Онто эмиэ сөп. Оттон бу хоруга тахсыбыка халлаана били тугун кирээдэҥ туохтаан хаалар, тараҕайдаан хаалар. Сөп. Сөп дьэ Нина Егоровна элбэх сүбэн-аман иһин махтал. Көрөөччүлэрбит көрөннөр оттон элбэххэ үөрэммит, элбэҕи истибит көрбүт буолуохтаахтар. Онон кытаатыҥ, оҕуруотчуттар дьэ билигин олох эһиэхэ оттон эппиэтинэстээх күннэр. Онон дьэ бу күннэри тутуһаҥҥыт бу этиллибит үүнээйилэри олордо охсоргутугар сүбэлиибит. Нина Егоровна эн кэлэн ыалдьытаабыккар махтал өссө төгүл. Өссө даҕаны ыҥыра туруохпут. Бу кулун тутарга эмиэ оттон үүнээйи өлгөмнүк олордор кэм буолар буоллаа дии. Оннук. Оттон көрөөччүлэр биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар махтал. Биллэн турар, оттон аныгыс кэлэр эфирдэргэ эмиэ хайаан ааны көрсүөхпүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.